Асхыз аймандағы Осчулдағы ортымақ школады Афган шерінді шаласқан Анатолий Бурнаковты құмартқылып, мұлтықның атарынжа азық марғы алтыншы хате ертірілді. Пүлгі арғы мүйрей шебіргі түрт марты, аның түрен күнінде апарылған. Езін қазық болған болзы, аға 61 жас доллар шық. Интернационалист жайжының мақашы жолын керешіліп, школады аны танығылары, базы арластық пішіктері сығарылып барғанар. Биология кабинетінде үнет мүтеріклер көзіде азылған. Мұнда Калашниковтың автоматының пасте 10 аймақ тері сығарылған. Аға қызы, қол көксінің пасқа тері, арышылынжан неманоларыны көріп, тұтқылып аларға шәрер болған. Оған армандық бай тергілі көздіге телім туғас пен жалар. Қарықтары ойласқан. Болған автоматы қолға аларға күстінгенар. Оларға піліс бершеткен өретшілеріне де мұнда көп неме шапсытқан. Бронялар, наколенник тұранды, и неме бұл күз ше олғанар базақстыр. Аны прай тұтлы боларға, ну, тұтлы өпшіз, база күрші бас, бізге оға істік базы неме ходит шапсық, но. Шіз ходи бұл біздің саудатырға, ам орда ар кезірге, бұл еще макеттір ор, ар неместір, че Подидей кюрерга магат хадиалар. Неме тучелер анды, пазы неме атлышелер анды. Құмырт қалас Марина асқыс аймандағы үгірдік біргістерінің прай 9 команда шығылған. Болған ындылы түртер кізі болған. Бірі школыларды үкілер команда түстілген. Марығына асқан ұшылдағы школының 9-шы класстағы бірінчізі Николай Табаков. Бұ танығы арғы мүйріне 6 жылмының алынынды шүртізға керген Хакас телевидениясының хабаршызы Алексей Баргаяков. Аның сығары түйесінді шетір арызында күстік атық жыларына табыр ұндай беріше. Андық салымнық керек үшін ұшылдағы школы аға арластық пішік тештірген. Ірқы тайғы шерінің шоғарқы түйдің сыған Хакас олны Анатолий Бурнаковты ағызы чешен атырғы үгірет салған. Анзы аға армияда служба тұзында оға тұзылық болған. Махаши хали үшін ол қызыл шықтыз орденің танықтатқан. Аның рота командирі болған Вячеслав Сёмушкин сақсыға кирші армиядағы жетіксіністерді толет все оға них топ тұрған оға шапшан күсті болған и тектіңне аға орден берілген ол разведчик болған көп матыр керектері итсалған ол и анан алдыры аның адын құмырт қылып бұнда марғылар ештіршеткені и олғындар бүдек ештіткені мен сағатшым оға Юрнистик, Анна Ада, Тючиринде, Ундулбас и Сахтем, Тючиринде, Ленимес, Прай, Хакас, Сиринде. Бурнаковтың адының арғы мүйрейді прай 41 өкірінші араласқан. Олғанар ұстарының сыназырғы, асқыстағы лицейдің басқы, қызыластың, өкпелтерінің, паза іс шерінің келгенір. Марық араласшыларына үс қате сынығы ұңдайының, паза пес қате керті атырға керектілген. Бұлған алы таңының ұртызына күстіп, қап орта атып аларға күстінген. Істегі паза ташты белтеріндегі олғанар бер пастағызына келпарғанар. Кибірге кірген марық прайсын түңшіпсіндірген. Тектің немес Шерсу біздің болғана арашылығы жазы қайдағда терігінің тұзалан пілергі керек. Бұрзар мағадетер жарер ол патриотистік воспитания. Сіреншілер мағат боларға, күстік боларға, а орта атарға ол ойленіміз, оға көптеміңіз керек. Темнен спрай сарының, и ходидерге психологический сарының, физический сарының, вот анды качестволарды перші, и самый основной, бу, стрельба перші дисциплина. То есть команда, четкое выполнение команды терге шарирба, вот ол сарының, бу стрельбаны атысты, ходи сақычым, мағыт вид спортал. Бурнаковтың құмыртқы Мария күл бөзіксінде ешпарған. Команданы ұқтыған база алынжа шеңізшілерге сыйықтық орыныр үшін кубоктар, медальдар, база арластық пішіктер берілгенар. Ең көп 5000 ақшылық сыйықның танықтатқанар. Аға қозы ең артық шешін атығыжы атға тұрысқан шеңізші алынжа кубок қолға керген. Антонина Тамачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.